Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semuanya di rumah. Mudah-mudahan hari ini kalian sehat, sehat walafiat dan tetap semangat belajar ya, walaupun masih proses daring ya. Baik, kali ini Bapak akan lebih karena kemarin banyak sekali kesalahan ya, belum ada yang bisa mengerjakan tugas untuk wiring diagram. Untuk pertemuan kali ini Bapak akan coba lebih menjelaskan kembali lebih mendetail mengenai bagaimana cara membaca wiring diagram, kemudian kalian bagaimana menggambar di kertas yang benar. Baik, tolong simak baik-baik. Nanti kalian kalau ada pertanyaan kalian bisa tulis di kolom komentar ya. Oke, langkah pertama adalah kalian print dulu ya, supaya kalian lebih mudah. Kalian harus di print dulu, filenya nanti ada di deskripsi, kalian bisa download kemudian kalian print dulu ya. Setelah di print nanti itu biasanya lebih mudah ya. Baik, misalkan pertanyaannya ini adalah wiring diagram motor vario lama ya. Misalkan pertanyaannya lampu sen ya, lampu sen. Nah, kita menggunakan stabilo ini ya, ini stabilo. Misalkan gambarkan wiring diagram lampu sen. Nah, kita cari dulu lampu sennya yang mana. Nah, ini lampu sennya itu pastinya ada 4 ya. Ini lepron tune signal, light ini untuk sen depan kiri. Kemudian ini lepron signal light, ini yang depan kanan. Kemudian di sini ada lagi right rear tune signal light, berarti itu sen kanan belakang ya, sen kanan belakang yang ini. Kemudian satu lagi adalah left rear tune signal light, itu berarti lampu sen kiri belakang ya. Ini kita tandain dulu ya. Kemudian kita juga harus tahu bagaimana cara menyalakan lampu sen ya. Untuk menyalakan lampu sen, yang pertama kalian sudah tahu semua ya. Yang pertama kita harus menyalakan ignition switch ya. Berarti ini komponennya ini. Kemudian yang kedua itu menyalakan atau menekan saklar sen ya, atau turn signal light switch, turn signal switch. Nah ini ya, ini komponennya yang pastinya. Kemudian yang terakhir, karena lampu sen ini bisa dinyalakan pada saat motor dalam posisi mati, artinya sumber arusnya itu dari baterai ini ya, baterai. Kalau baterai itu pasti ke sikring ya. Nah seperti ini berbeda dengan lampu depan ya. Karena lampu depan itu dia bisa menyalakan lampu depannya itu pada saat mesin hidup, berarti artinya sumber arusnya itu bukan dari baterai tapi dari ini ya, dari alternator ya, dari sini alternator. Oke. Kemudian perlu Bapak jelaskan juga di sini ada kode-kode ya. Ini adalah kode warna ya. BL itu black, Y yellow, BU itu blue atau biru ya. G itu green, red itu merah, W itu white, R itu brown, O itu orange, LB itu light blue atau biru muda ya. Kemudian ada light green atau hijau muda. Kemudian P itu pink dan GR itu gray atau abu-abu ya. Baik, kemudian di sini karena yang dipakai di sini untuk menyalakan lampu sen ini adalah
tune signal switch ya. Maka tabelnya yang kita cari itu di sini ya, ini ya. Ini tune signal switch ya. Ini maksudnya apa? Nah, ini sebelumnya Bapak jelaskan. Jadi maksudnya ini yang sebelah baris di sini ada R, ada N, ada L, itu adalah posisi saklar ya. Ketika dia saklarnya itu ditekan ke R atau ke kanan, maka yang terhubung misalkan seperti ini ya. Ketika kita tekan R yang ke kanan, maka kabel yang akan terhubung itu adalah kabel yang warna ini ya, LB atau biru light blue atau biru muda, dengan kabel yang GR atau gray. Ini lihat ya, ini yang terhubungnya, ini bulat ini connect ya pada saat dia posisi R. Ketika pada posisi L ya, nah pada saat posisi L, maka yang terhubung itu adalah kabel warna gray dengan warna O ya, jadi warna orange ya. Oke, lanjut ya, kita runut kabelnya. Yang paling mudah itu dari lampu dulu biasanya ya. Ini kita cari dulu yang nyambung ke led tune signal ya. Ini kabelnya ada dua ya, ada dua. Yang ada yang warna hijau dengan warna oranye ya. Ini yang led yang lampu sen kiri ya, ada oranye dengan warna green. Kalau yang G itu green, itu pasti dia koneknya ke masa, jadi kita tidak usah dihiraukan ya, itu gampang ya. Nah, kita cari yang warna orange ya. Kita runut lagi ini supaya ini bisa pakai balpen, bisa pakai stabilo boleh. Ini kemana ya, ini sini, kemudian sini, lihat ini ada cabang ke bawah ya, ada cabang ke bawah, dia nyambungnya ke sini ya, ke tune signal switch ya. Nah, ingat ya, ini yang kita cari itu adalah yang kiri, berarti posisi tune signal itu di sebelah kiri, ini lab ini ya. Berarti yang nyambung itu warna gray dan warna oranye. Nah, ini nyambung ke sini itu ya, ada yang namanya warna gray masuk sini, nyambungnya dengan warna ini maksudnya ini warna oranye di sini nyambung ke sini, yang nyambungnya itu dengan warna gray atau abu-abu ya. Nah, abu-abu kita connect ke abu-abu itu kita connect ke ini ya. Ini tune signal relay ya. Tune signal relay itu adalah flasher ya. Dari tune signal relay keluarnya itu warna hitam ya. Nah, hitam ke sini, kemudian nyambung lagi ke sini ya. Ini ke sikring kedua 10 ampere, nyambung lagi ke sini. Ini bat 1 itu kunci kontak ya, warnanya red, strip black, kemudian dia merah ya, merah, kemudian dia masuk ke sikring yang 1 yang 15 ampere, kemudian masuk lagi ke baterai. Sudah seperti itu ya. Nah, sekarang setelah ditandai seperti itu, kalian tinggal menggambar ya. Kalian tinggal menggambar sesuai dengan wiring tadi ya. Sesuai dengan wiring tadi. Ini gambar usahakan harus persis dengan yang ada di wiring ya. Misalkan lampu itu dia gambarnya kan, lampu itu dia gambarnya seperti ini ya. Kalian gambar diusahakan semirip mungkin.
gambar usahakan semirip mungkin ya. Seperti ini. Kemudian ini O, ini warna oranye. Kalau yang warna ini kan warna hijau ya. Hijau ini kita taruh di masa aja supaya kita tidak pusing ya. Kemudian dari lampu sen ini dia nyambung, tadi kan sudah kita data, dia nyambung ke kalian misalkan kalau nggak cukup boleh ke atas ya, nyambung ke saklar ya, nyambung ke saklar warna oranye di sini. Saklar ini saklar ya. Seperti ini. Ini keluarnya warna GR ya, atau grey. Seperti ini ya. Ini grey, dari grey itu nyambung ke, gak usah tinggi-tinggi, kalian bebas. Nyambung ke tune signal relay ya. GR. Nah, ini seperti ini. Tune signal relay. Kemudian dari tune signal relay dia keluarnya warna black ya, atau hitam. Nah, dari hitam ini tadi sudah dirunut, kita nyambungnya, dia nyambung ke sikring yang kedua. Dia nyambung ke sikring yang kedua ya. Ini sikring kedua itu yang 10 ampere di sini ya. 10 ampere. Kemudian dari sikring kedua dia keluarannya warna black, masih black ya. Dia nyambung ke dia red black ya, red strip black. Keluarannya dia nyambung ke sini nih ya, ke kunci kontak ya. Dari kunci ke ignition switch. Dari ignition switch dia keluarannya warna merah ya. Dari merah sini dia nyambung ke baterai ya. Nyambung ke baterai. Ke baterai yang terminal positif ya. Yang negatifnya seperti biasa kita sambung ke masa ya. Oke, seperti itu. Tapi ini belum lengkap karena yang ini belum ya. Nah, sekarang kita sambung yang depan dulu. Nah, ini yang depan ini nyambungnya kemana, kita lihat ya. Ini yang right front tune signal light ya. Sama ya, ini caranya kayak tadi. Ini dianya masa. Ini dia warna LB ya, biru muda.
dia ke bawah ya, sini. Ini perhatikan koneksinya ya. Kalau yang titik hitam ini berarti nyambung. Kalau ini nih, ini kayak sini, ini nggak nyambung ini. Kalau titik hitam ini artinya connect ya. Ini seperti ini dari sini nyambung ke, nah ini ya, dari sini nyambung ke LED black ya. Jadi kita bisa gambarkan seperti ini. Kita tinggal sambung seperti ini. Kita sambung ya, ini yang green. Kita sambung ke masa dulu. Dan ini LB ya. Kita nyambung ke ini cross ya, tidak ada titiknya. Tidak ada titiknya berarti tidak nyambung ya. Ini nyambung ke ini warna LB ya, atau biru muda seperti ini. Kalau yang sen belakang bagaimana? Kita sambung juga gampang ya. Kalau yang sen belakang sama, kita cari dulu ya. Kita cari misalkan yang ini dulu, left on signal ya. Nah ini yang G sama ya, ini yang G itu ke masa, kemudian yang oranye, nah sini, terus nah ini nyambung ke sini ya. Berarti tinggal sambung aja bikin sini ya. Seperti ini. Tadi itu left front tune signal light ya. Nah, right. Kita bikin lagi di sini. Sama ya lampunya, misalkan mirip dengan apa yang ada di gambar. Ini lampunya berarti left rear tune ya. Di sini left rear tune signal. Oke, ini yang warna hijau. Warna hijau dia nyambung ke masa seperti biasa. Ini yang warna oranye sama, dia nyambung ke ini. Kalau ada koneksi kita jangan lupa ya dibulatkan. Nah seperti ini. Sama ini juga ya. Sekarang yang belakang. Ini lupa ditulis, jangan lupa ditulis ya. Right front tune signal light. Right front tune signal light. Seperti itu. Kemudian kita gambar yang ini, yang sebelah kiri sudah ada, sekarang kita gambar yang sebelah kanan ya. Seperti ini. Sama ya, yang G itu ke masa. Kemudian yang LB kita lihat. Ini sama ya.
Ini yang hijau kemasak, kemudian yang LB itu dia kemana, terus ya. Nah, nyambung ke sini ya. Jadi dia nyambung ke yang LB ini. Nah, nyambung ke sini. Ini jangan lupa koneksinya dibulatkan ya, artinya dia tersambung. Nah, ini seperti ini ya. Oh ya, untuk penggambaran rangkaian lampu sen ya. Oke, terima kasih. Mudah-mudahan kalian paham ya. Oke, itu tadi cara membaca wiring diagram, kemudian cara menggambarkannya di kertas ya. Nah, tugas kalian untuk minggu ini kalian download ya deskripsi yang ada di bawah, deskripsinya kalian file wiring diagramnya kalian download. Kemudian setelah di-download kalian print ya. Kemudian kalian bisa menggunakan pensil warna atau stabilo boleh kayak Bapak tadi. Kalian cari wiring diagram seperti yang Bapak videokan tadi ya. Kalian cari wiring diagram lampu sen dulu lah. Kemudian nanti kalian gambarkan di kertas tadi, di kertas HPS yang kosong seperti tadi ya. Kemudian kalian rekam seperti yang Bapak rekam tadi ya. Mudah-mudahan kalian paham ya. Kalian coba ulik lagi. Kalaupun kalian tidak mengerti, kalian bisa tanya di kolom komentar ya. Mungkin gitu aja, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.